Gregynog a hithen fis Hydref, fel y gwelwch chi. A nynne yn un o gyfarfodydd cyngor yr undeb sy'n cyfarfod ddwywaith yn y flwyddyn. Yn syml iawn gallu dweud mai fforwm drafod yr undeb yw'r cyngor, lle mae yna gynrychiolwyr o'r cyfundebau, 2 o bob cyfundeb, dyna gyfanswm o 30 i ddechrau, yn dod ynghyd â phobl wedi i henwebu a'i hethol gan y gynhadledd, ynghyd â swyddogion a gweithwyr yr undeb yn dod ynghyd i drafod, a hynny mewn 4 adran, y genhadaeth a'r eglwys fyd-eang, eglwysiau gweinidogaeth, dinasyddiaeth Gristnogol a adran dystiolaeth. Mae aelodaeth y cyngor yn dod o lawr gwlad. Mae llais yr eglwys leol i'w glywed. Mae llais unigolion i'w glywed. Mae llais ardalodd i'w glywed. Mae llais cyfundebau i'w glywed. Fan hyn mewn gwirionedd mae meddwl yr undeb ar waith. Mae'n amlwg erbyn hyn mae pinacle yr agenda yw y ffaith yn bod ni yn eglwysu ym myd Duw, ac i ni'n eglwysu ym myd Duw mwyn achub y byd i Dduw. Y mae Duw yn achub y byd a nynne yn gyfryngau iddo fe yn y gwaith hwnnw, a mawr yw'n braint ni.